Тускъаты Таймураз бабар кодта паддзахадон контракттӕ ӕххӕст кӕнын къазнайы документтӕ хынцгӕйӕ. Уый тыххӕй радон ӕмбырды республикӕйы министртӕ дзырдтой горӕты администрацийы ӕмӕ районты сӕргълӕуджытимӕ. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй ацы аз 11 июлӕй фӕстӕмӕ бафыстой 15 контракты миллиард ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрцӕн. Уыдонӕй ныртӕккӕ ӕрмӕст иуӕн ӕххӕст кӕнынц, закъонмӕ гӕсгӕ цы мадзӕлттӕ хъӕуы, уыдон. Ныхас цӕуы, Дзӕуджыхъӕуы цы ног рӕвдауӕндон уыдзӕн, ууыл. Иннӕтӕй домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ ничи тагъд кӕны. Тускъаты Таймураз ведомствотӕм бабар кодта хъуыддагмӕ ӕркӕсын 13 августы онг. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, федералон къазнайы бӕрны кӕй бакодтой, паддзахадон контракттӕй 10 милуан сомӕй фылдӕрӕн чи у, уыдон. Уымӕй уӕлдай хицауады сӕрдар ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Бокоты Эльбрусӕн, стӕй Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Рахизфарсы районты сӕргълӕуджытӕн бабар кодта муниципалон скондты территориты цы полигонтӕ ис, уыдон айсыны фарстатӕм ӕркӕсын. Планмӕ гӕсгӕ Ӕрыдоны бырондоны полигоныл ногӕй бакусдзысты 2021 азы. Беслӕн ӕмӕ Дигорайы та 2023 азы. Ныхас кодтой Алагиры районы Зруджы аргъуаны рацарӕзтыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы хъуамӕ цӕуой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Аланийыл дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы сӕххӕсты кадӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Гӕнӕн ис, ӕмӕ афойнадыл ма фӕуой. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани бынатмӕ ӕрласта ӕппӕт хъӕугӕ аразӕн ӕрмӕг, фӕлӕ кусын нӕма райдыдтой. Ныртӕккӕ агурынц техникӕ цӕджындзтӕ ныссадзынмӕ.